Coba gimana tadi caranya menambahkan efek ketawa? Efek ketawa caranya gimana? Terus sebentar ya. Nih, di sini sebelum ada di sini nih, aku keluarin dulu ya. Dia kan belum muncul ya kalau kita belum klik. Kita klik aja nih di sini nih. Yang di efek. Oh, Ini di ada bagian efek efek tuh. muka, ada efek suara. Efek suaranya kita klik. Tuh. Tapi kita giniin aja set. Nah, dia udah ada di bawah. Gitu. Coba tes. Cara memunculkannya, tesnya seperti ini. Ada yang bersorak, tepuk tangan, dan ketawa. Ini ada banyak ya. Yang tadi kalau mau langsung aja tuh. Oke. Ya. Sip.